di tiada karena ikan suasana sajak kete noleh gadangkan sampai kini maon alun baguno. Allah batang umur di badan jasa kamande dan alunado untuk dan kini yola makan untuk pabilo mabaleh kuno untuk angin baru yola makan musim pabilo mabaleh kuno bangsa bagalu saku jabadan bak nantun bana sadang bak nangkau untuk dan kini yola makan alun tasuh jorumpu imuno antah di alun sirat tak tangan alun tasuh jorumpu imuno. Jasa kamande alun tak sampaikan dan liek bana sila tak tangan katuhan tuo kaden sarakan jika dirantau singke indah kataga si batu meja jika taraga mande jopo pandang kamu yang di tepi laman jika taraga mande jopo pandang kamu yang di tepi laman.
Raden Sarakan jika diranta singke umuako indah tataga si batu mejangan jika taraga mande jambo pandang kemudian di tepi laman yang pantun mande jambo pandang kemudian di tepi laman. Itu tadi dan berbagai yang berbuat